Premier sourire de printemps de Théophile Gautier. Tandis qu'à leurs œuvres perverses, les hommes courent à le temps, Mars qui rit malgré les averses prépare en secret le printemps. Pour les petites pâquerettes, sournoisement lorsque tout dort, il repasse des collerettes et cisèle des boutons d'or. Dans le verger et dans la vigne, il s'en va, furtif perruquier, avec une houppe de cygne poudrée à frimas l'amandier. La nature au lit se repose, lui descend au jardin désert et lasse les boutons de rose dans leur corset de velours vert. Tout en composant des solfèges, comme merle il siffle à mi-voix, il sème auprès des personnages et des violettes au bois. Sur le cresson de la fontaine où le cerf boit, l'oreille au guet, de sa main cachée, il égrène les grelots d'argent du muguet. Sous l'herbe, pour que tu l'accueilles, il met la fraise au teint vermeil et te tresse un chapeau de feuilles pour te garantir du soleil. Puis, lorsque sa besogne est faite et que son règne va finir, au seuil d'avril, tournant la tête, il dit « Printemps, tu peux venir ».